Ingdeng Ingkoi troksi Diphu Pastorate Ameipi Diphu Pastorate hin pen patir pi ponsi kedam tang arkoi ni phai Ingkoi troksiar ni pen ni thoma pharman kapaman pon amai kedam tang arkoi ni phai Ingkoi sirkep bhom kurani mesen pen pajut pon tanglot Pastorate Chairman Reverend R. Lalthan Puya kachepan pupon bangso kirokar chomai long arnam aphan kirokar chuponjia phan Diphu Pastorate Presbyterian riso nimso mai mate thihek pen DPPRNA hin pensi kirokar chomai paman pon lo Bangso hut nang arnam pen kachatong jile bor inot amo sangdeng pipli angdeng su krihnia long pen en ponsi long ri pastor Reverend Laltan Moya ahin pensi mesen pen arnamalam thanpon anarlo sacramento kirokar cho por hut KAM field secretary Reverend R Lalthan Puya chepahim pu ponsi kirokar cho mailong chetong dun do anaphan hempho an pachupon rinti bangso por hut Reverend R Lalthan Puya hin pen kachatong dun do anaphan jumesen pen arna malam than parjupon tika alang ye tang honak tang jinso pen jok choklo pahat ke ceremony tum ang ke wang ri pula tang ke wang abang ke ka bang abe ti setame ke chok ceremony ke ceremony atum an Yesu Kristo phan ning ke ha atuman wangra chonok junno sisipro lapot si anam phan ka chorola pilona Bangso Ingdeng Ingkoi troksi DPA long monduli lapen PS kadukowe long Krisia long ke Japon monduli asar monduli hemari pendang lok monduli ke jatum doan chetong dun along ke ong dung arada tum chetong dun si mesen pen Ingdeng Ingkoi troksi Diphu Pastorate Ameipi pajut pot News report Karbiang Long Live